hariho benshi cyane kandi muri bo murabo benshi hariho benshi cyane amen amen hari cyo nubaye amen ntangorane ndumva ni sawa kono kwimana ikora kono kwimana yigaragaza ntangorane twarasizwe amavuta yo kuvuga ijambo rikaba ko bino twikoresha dukoresha n'Imana yo mwijuru Lab, wewe wapi? Nguru umukozi w'Imana, nguru umukozi w'Imana. Ore biba, aho mvira, genda. Sabe genda. Babone kuraje kumenda ngo umukozi w'Imana ngo yarungitswe n'Imana ngo yamutumye nkigo ndaginkoni nkasubira abakozi b'Imana bubu ibyo ngamo igisagara cyo ngahi wacu nibibaho kuko haje benshi biranka turasubira biranka Mberiza rero nakubwira ikintu kimwe mukobwa wanje. Wewe ni buri ntare kazi yanje kari nemera. Hari igikorwa ngira ndakura. Kandi bazogishobora. Mta. Ubu makazi. Sona kibazo. Mberiza rero nakubwira. Mnaguha umuti. Uyo muti mugatondo atanu mwaravyuka tugene inyuma y'inzu uwiyoge hamugerageza uburyo bwose siri yake akugwe munda ni wabikora tugwa agashira Mtama ako nakazi gati wanje cyo bituma ndagukunda Mizara kubwira hariho byinshi biri nyuma y'uyo muti budashobora kubona ariko jewe mbona kuko izo nguvu zo kubibona ntazo raro Mtama kuwe kudashaka kumpa imbaraga nanje mbona ivyo nawe ubona none haragera uracari muto ndizera guha imbaraga nk'izi ziwanje indwi imwe gusa wowe kugira ingorane ariko ntugira ikibazo ibi byose ni ivy'iwawe ntabwo nyimba bishoboka nujya mutoyi wawe nzomukwege mubwiraje hama nzogwa agashimwe nzogwa agashimwe Mtama je ndi mwene Nkuba ndazi ko ntazokwigira ndagutahasi n'umusimuni akazi kose ndogakora ko wakamaye sawa uyo muti mubunyegeze aho atanumwe ubona ndibaza wewe uzozumbwira inyishu gusa ni wagikora uzobona ikintu ndo gukorera umviriza siri yake
igihe cyo kurongora cageze kuva aho nakubaririye ntiwumve jewe ndi umuvyeyi wawe utegeza kunyumva igihe cyo kurongora cageze kandi iyi ni rya nyuma ndakubarira wewe Tedi n'amahoro meze neza yego ndabona muratagase mwaberewe yego ivyo vy'iwacu amakuru y'imisi rero ni meza yo hamasha inkumbu zari nyinshi vrema urabona kuva tubuze Diane inyuma y'ikigandaro sinasubiye kuboneka umwanya warangoye ibintu nkene vyo mu rugo nawe ubibona ariko vrema ndishimye ko tubonanye nanje nuko nyene nanje ndishimye ndabona murameze neza yego Hamani mutware bari hana mutware umugabo wanje bamushakira iki ndarinja kwitwarira Nkuba urazi ko papa yapfuye bariko baraburana na Nkuba kandi urazi irya tongo niryo riri ku mutima wacu twebwe abana twasigaye ndarinje mutware abimfashemo Nkuba oh Ted ariko ivyo ndabona ko vyihotse wapi sindoshobora kuvyihoza ariko Ted urubanza rwananiye so wawe akarinda afata ruhejeje we niho rushobora ndobishobora ndogerageza uburyo bwose nyama vyomfasha gushiramo ingufu zingana gute rijya tongo niryo dufita ahubwo mbwira ko yo bari muhira basi genda mwiganira Ted vyihotse sister nawe nibiki kwe kumubuza akaza kuburanira itongo yasigiwe na se aho urabona ko uryohego yamaza kugusega ibintu nk'ivyo oya ivyo ntibibaho umwana aziye kuburanira itongo rya se nta bwiza bwo kwamaza kugusega kubera ko abantu muryoherwa mwama muza gusegwa gusa oya ahubwo twigire shemeje ari muhira Jacob uyu muhungu kweri ibintu ariko arisukamwo Nkuba kweri aramuzi mbashe ndakubwira ikintu kimwe jewe nawe turi kumwe igisoda kirakwiye harimo abajenerali harimo abakapiteni harimo abakoroneli nta mwasi yoza tugana ari turi kumwe sinumva n'inyota ahantu yotoborera hehe mba ndi fresh n'inzara sinsubira no gusonza gusa sheri ngo mamanze fata akagendo gato imbere ko tukora urubanza uze wihenda umvange sheri aho uri kuranyitegereza n'urukundo ndakunda ubona ko ndabara kuvanga ndazi ko nkunda cyane ndakunda cyane ariko nawe ntuzavute bayo usige jenyene oya kugira igiti kidashobora kubaho kidafise amazi kiza kiranumuzogira ngo kigaburire amashami canke n'amababi niko nanje ntoshobora kubaho nakubonye bande yanjye nyani ntagufise mba numva ntari muri mood ubuzima burahagarara amatara n'amazi bigacika mu mubiri wanje rero niyo mpamvu ndakubwiye ati nihaye iminsi mike nyuma y'iyo minsi mike nshagaruka ko twimije urubanza bana hasigaye n'iminsi mike shiri unabwire nabo muhira ntibaza basanuka bumvise yuko maze iminsi ngata bihonda siko
sinoguheba nivyo ukunda. Urabona jewe ntagufise wewe mbameze nk'ibigafu bakamuyemwe amazi n'amavuta byose babikuyemo ntakamara bigifise uretse gucanwa byonyine nane wumva no yemera kuguma ntembera gute meze nk'ibigafu ndakunda Silvu kandi rero ewana nukuri ubukwe bwanje nawe ndabwiteze cyane ariko sheri kundi naje ubugeni bwacu nabwo buzabubereye impamvu butazabubereye nta batu ziba twambaye biratse no kujya Inkoni we ibyo bintu byumva gute buzabubereye kweli umbashe ndakubwire upfu mujya gasomba ariko karara neza ukaronga amaro mu mutima iki ni kiza caje hano iwacu ntaho dufise ho kugikwepera na hamwe uretse Imana yonyine ibyo by'impuzu n'ibiki n'ibindi byo kwambara n'iby'ibiki nukuri ku Imana twiha amahoro isi ni kimeze siko hama masara agiye tano abusanga bene wanyu bagize gute bagize ubwo barabona ko basigare babiri haje sawa ntangorane reka ntahe sawa Shemi no musi ndakuzanira idiri shushe kandi idiri imeze neza kabisa no musi nimba ari inyama turayirya yaba y'inkoko yaba y'inka turayicubita kweli idiri ashushe hama sinorangira kuri ivyo reka nyene ijambo akwibwirire mutware urazi ko papa yapfuye ariko arabura hamwe na Nkuba na mama aragwakira arapfa rutarahera legendary nje nk'umwana wabo mufashe kuri urwo rubanza murabona dusigaye turi imfuvyi musore Teddy ega ibyo uvuga ndavyumva byarujya rubanza kwa muzehe wawe na Nkuba yagoye icyo mbona y'urubanza bugwihotse kuko urabona so wawe yararuburanye yitaba Imana atarutsinze nyoko wawe aragerageza na wene yitaba Imana atarutsinze nawe uracari umwana muto ntabwira vyisukemo Imana noguha burya rubanza rwa Nkuba na so wawe jembo nawo gwihotse mutware ubu narakuze ndoshura kuburana na Nkuba kandi ibintu byose bigagenda neza raha nidufite aho dufungura nidufite aho twokora kimbati cyangwa turonka utuvuta mutware dufashe ubugize neza Teddy biragoye cyane Shemi ariko ntiwumva ivyo no mwana ariko aragusaba kweli kugeza uyu munsi urabona ko uyu mwana uryoherwa gumaza ko gusega ngo yumva inzara mara yabuza harimo imyimbati umaza kumubwira ngo ri hukunuku kandi bafise itongo kweli bafise itongo shimeje nta kuntu udashobora kumwumviriza umuntu akuzaniye urubanza kandi gwumvikana uramaze kumusobanurira ngo se yarapfuye karaburana nyina yarapfa rikaraburana gute uno munsi umubwira ngo ni umwana nibiki ahubwo muhagarikire mu rubanza aruburane nanje nemeye kuzomushigikira kugeza no ku kanyuma muramwanje aziko natwaye mushika kandi baziko ndakuba rero ukaba wikunda nakwivanga mu byo bintu musore Teddy nawe wowe genda uzana amasura hama mutoze ndabatunganiriza amasura gusa ni ukeneshe isura ya mbere ni jewe ndahari ndahari je ndi isura kuri no muhungu nzohagarara nk'isura nyene sanzwe zibyara ryatongo ishu uzokora uzompanga kugira ngo nje ku murongo sinze mpushe n'ivyanditse ku rupapuro rwa ryatongo nta kwivanga mu byo bintu aho icyo nakubwiye
ko kwigira bukebwe kw'ivyo bintu burya ntubone urwo rubanza rwabo ruragoye he urabe no havugwa mu ruzu rw'itikizibi basha jewe mutware kandindire zoba mbona Chenda haje mwana wabarichako. Teddy. Wow. Mvuye kwitwarira Nkuba. Uvuze ngo iki? Mvuye kwitwarira Nkuba. Mvuye kwitwarira Nkuba canke numvise nabi? Mvuye kwitwarira Nkuba. Sinshobora kwemera kuba muri ubu buzima. Ted. Kubera ko utashatse kumvira impanuro. Tahura neza. Aha twarakuze. Ntitukiri abana batoyi bagisima amadede. Turaciye ubwenge. Sister, sinoshobora kubona rijya tongo riko yaribwa n'undi muntu. Kandi rifitanye ne ari twebwe. Sister, duhaguruke duce ubwenge. Uri washigikiye kuburana n'irya tongo. Urimviye neza kuzoritsinda wewe. Igana ni abavyeyi bacu urimviye ko yuko wewe ufise amajambo aho ushaka kwigira umunyabwenge kuzohava ucinda rirya tongo. Tedi kubera utashatse kumvira impanuro. Ego twarabuze abavyeyi. Twongera tuburana mukuru wacu. Mugani twoca tubura ubwenge bwo mu mutwe. Sister, irya ni tongo ry'iwacu. Sister, reka duce ubwenge. Ted, ugiye muri tama Nkuba n'ubu nturamumenye. Abavyeyi bacu bose barapfuye. Bazira rirya tongo. Ted, burya nta n'iciyumvira gito yo kwinjiza mu mutwe basukembe. Ndaguhumanyize kwiyumvira bazi. Uvyihoze bya rirya tongo. Ndaguhumanyize kwicarana uyumvira. Sister, je kubwanje jewe Teddy, irya tongo tuzoitsindira. Kandi tubifashijwemwo n'Imana. Sister, chakenge. Duchakenge tureke kuba abana batoyi mu mutwe. Aha twarakuze. Nibagome batujyana ibintu vy'iwacu. Kandi rirya tongo ari ryo dutunga twebwe. Ubye naho ndi munazoguha impanuro. Tari jenga mutoya wawe. Nta wundi muntu nzoshobora kubona zo kwinjira muri no ruga guha impanuro. Tari je mutoya wawe. Badusite turi abana batatu batubwiye ati muzo yani tubahayira iryo kumvikana no kubahana. Tagukengerana. Tedi yumviriza nka mutoya wawe. Iryo tongo gihoze. Baracari muto ntabwo bashifise bwo kuritsindira. Sister, shishobora kuvyemera. Shishobora kuvyemera ko Nkuba yo dutwara itongo. Sister, vyo kubiheba ntibirimwo. Kwase kunyumvira. Nta kundi. Kanja vipi? Ingatana chaizo. Dogo wewe uri musasa ngamu isitemon. Dogo ngawe urahazi man. Urazi Inkoni za ngaha bro. Wambaye ibirato? Cheri yatubona nambaye man. Wewe Inkoni za ngaha ntazuzi bro. Ibirato kwa ndavyambaye ni kwa nyenda vyifitiye nabiguze. We nawe kuba utavyambaye ngira wibereye mu ndima. Bro, je navuye ibongo man yambaye ibirato nakubiswe ndagoka. Wewe nawe uje wambaye ibirato man kandi wewe uri mushasha ngamu isitemon. Ahubwo vubugira uvyambure man ndakuburi. Ahubwo gonge ya man we niwe nabonye uri umuhuni ngaha mu karere mbana umwotsi uri kura upiga. Mananje ndagace ko bro. Aya. Ubona bene nk'ivyo nenda bikunda. Amupana kwirigura ambwira ivyo bintu vy'ibirato n'ibiki ataco ndabona.
Manzi ndayo kwanza ku maguru bro. Bona ari birato nambaye man. Ivy'inkoni reka kumbwira je ntazo ndabona. Ahubwo nawe jo. Zokubona ahubwo mbwira ko atabirato ufise nzokuzanira ipeya imwe man ndafise amavasa Maguchi. Uture mwana utanguye kuzotwagira. Urakaze mama yangu. Ikirato, ibutura, umupira, isengre, ishaneti, shapo. Bro. Jena ari inkoni kubera ibirato gusa. Niyambare agashweka kiwanje ariko gusa nari inkoni ndagoka. Ibiki ko mbona usamara man. Bro urabona uryo tamama. Urya utama ngaho abantu benshi barutinya man. Tinyira nigi. Kandi rukunda kumanukana mu ishamba riri hano ngira ruba rugiye kubika zahabu man. Zahabu. Uriyo nyene mbona rugenda n'ubwanwa bwera. Hama nawe ukabuhagaze ngani turugurikiye ngo mfume ndakubita katsi. Ikintu niga nkavuna nkitwarira Imana. Kumwotsi nk'uyu peti wampaka ijambo reka ndagikurikire ndawe.